Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hamutuk ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, hahú realiza operasaun konjunta hodi hametin seguransa ba nasaun no povu Timor-Leste. Komandante Operasaun Nasionál PNTL, Superintendente Xefe Pedro Belo, durante konferénsia imprensa informa, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, bazeia ba despaxu governu ne'ebé fó sai ona atu hala'o operasaun konjunta entre Komandu F-FDTL no Komandu PNTL, hahú ona iha loron 6 fulan Setembru tinan ne'e. Iha ona despaxu ne'ebé maka fó sai ona hodi halo operasaun konjunta ne'ebé maka husi Forsa F-FDTL no mós husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Ne'ebé hahú ona horikalan, iha oras 23 minutu 59, ne'ebé maka la'o ona, oras daudaun operasaun mós la'o ona. Tanba ne'e maka ha'u fiar katak sira líder arte marsiais sira ne'ebé maka oras daudaun hamutuk ho Komandu Rua, mós arte rituais sira ne'ebé maka hamutuk ho Komandu Rua, ami fiar katak sei garante katak komunidade sei la sente triste, no sei la sente terus tan, no sira mós bele halo movimentu livre ba iha fatin-fatin. Tanba ha'u hatene katak sira organizasaun hotu-hotu ne'ebé maka halo problema, membru sira ne'ebé maka halo problema, ninia líder sira maka oras daudaun hamutuk hela ho Komandu Rua. Ne'ebé patrullamentu mós la'o, auto stop mós sei la'o, ho tátika-tátika seluk ne'ebé maka Komandu Rua ninia sei implementa iha terrenu. Wainhira iha operasaun nia laran maka akontese problema ruma husi organizasaun arte marsiais no arte rituais, líder sira organizasaun nian mak sei hamutuk ho Komandu F-FDTL no PNTL rezolve problema. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.